Сывлӑх сунатӑп. Халиччен курман кӑсӑклӑ та илемлӗ вырӑнсене ҫитес, илӗртӳллӗ тавралӑх ытамӗнче канас, вӑхӑта усӑллӑ та хаваслӑ ирттерес тесен инҫе ҫула тухса кайма кирлех те мар иккен. Чӑваш Енре те курса тӗлӗнмелли ҫителӗклӗ. Хамӑрӑн кӑларӑмсенче эпир сире республикӑри чи паллӑ та хӑйне евӗрлӗ вырӑнсем пирки каласа кӑтартӑпӑр. Паян эпир Канаш районӗнче. Тӗнче касса ҫӳреме кӑмӑллакансем Чӑваш Ене ҫитме тӗллев лартсан хӑйсен ҫулҫӳрев карттинче Канаш районне те палӑртса хураҫҫӗ. Вӗсене кунта килме илӗртекенни Мӑкӑр ялӗнчи чукун ҫул кӗперӗ. Кун пек пысӑк, мӑнаҫлӑ, илемлӗ каҫӑ ҫӗршывӗпе те урӑх ҫук. Францинче пулнӑ ҫурҫӗр хӗвелтухӑҫӗнче. Мӑнтах 1985 ҫултана салатнӑ, ун вырӑнне ҫӗнни туман. Пин Российӑра пур ҫакӑн пек кӗперсем 4-5 вӗсем Свердловская облаҫра, Краснотуринский районта пур. Вӗсем иккӗшӗ поездсем ҫӳреҫҫӗ ҫавӑн тӑрӑх, ыттисем тӑрӑх ҫӳреме ҫӗрсене пӑрахӑҫланӑ. Но анчах та вӗсем кӗске, 3-4 ҫакӑн пек арка анчах, пирӗн кунта кӑларӑм 15 арка, 16 юпа колоннӑсем теҫҫӗ. Вырӑнти таврапӗлӳҫӗсем тишкернӗ документсем тӑрӑх, виҫҫӗмӗш Александр патша 1891 ҫулта Мускавпа Хусана чукун ҫулпа пӗрлештерме указ кӑларнӑ. 1903 ҫулта чукун ҫулӑн управленийӗ ҫӗршывӑн тӗп хулинчен Хусана Муром, Арзамас, Свияжск урлӑ ҫул тумалли проект кӑларсан иккӗмӗш Николай ҫав указа ҫирӗплетет. Пуҫлаҫҫӗ ӗҫлеме. Арзамаспа ҫак ҫыханне уже тума пуҫлаҫҫӗ, вӑрман касаҫҫӗ, ҫӗрне турттараҫҫӗ, ҫулсем тӑваҫҫӗ. Кайран ачак ҫыхранӑ уже тума пуҫлаҫҫӗ. Анчах та вӑрҫӑ пуҫланать вырӑспа Япони хушшинче вырӑс государствин вӑрҫӑ пуҫланать, пока чарӑнаҫҫӗ ҫав вӑхӑтра. Кайран вӑрҫӑ хыҫҫӑн вуннӑмӗш ҫулта тата тепре пуҫланаҫҫӗ те вара ҫакӑнта кӗпер тума пуҫлаҫҫӗ 1913 ҫулта. Пӗтӗмпе Аччапа ҫак Шихран патӗнче ҫак кӗпер тунинче 2000 ҫын ытла ӗҫленӗ. Тыткӑнра пулнисем Иккӗмӗш тӗнче вӑрҫи вӑхӑтӗнче тунӑ теҫҫӗ, унтан нимӗҫ архитекторӗсем тунӑ теҫҫӗ, анчах та документсен документсем тӑрӑх, архиври документсем тӑрӑх ҫак илемлӗ кӗперӗн виадукӑн проектӑн проекчӗн авторӗ Григорий Петрович Передерий. Вӑл Санкт-Петербург хулинче хӑй ӗҫленӗ ӗнтӗ ҫак проекта тунӑ. Ертсе пыраканӗ нимӗҫ инженерӗ Герхард Шумахер нимӗҫ ертсе пынипе ӗҫленӗ ӗнтӗ кунта. Тӗрлӗ халӑх ҫынни ӗҫленӗ. Вырӑс, чӑваш, тутар халӑх ҫыннисем ӗҫленӗ. Ҫак кӗпер Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историйӗнче те пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑннӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫак кӗпере нимӗҫсем пысӑк хулара шыранӑ тет, анчах та тупайман. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек пӗчӗк ялта ҫакӑн пек пысӑк кӗпер пур тесе шухӑшламан пулмалла ӗнтӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пӗтӗм салтаксем, пӗтӗм военнӑй техника ҫак чукун ҫул тӑрӑх иртсе кайнӑ. Вӑл питӗ главный дорога шутланнӑ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче. 1956 ҫултан пуҫласа 1986 ҫулччен Вара ҫакӑнта больницӑпин салтаксем тунӑ ҫакӑнта. Ҫак, ҫак вырӑнта унта казарма пулнӑ. Казарма пулнӑ унта. Казармӑра начальник караулӗ та пулнӑ вӗсен. Пӑшал тытмалли сейфсем те пулнӑ. Тивӗт, апат, тумтире типӗтмелли те пулнӑ, апат ҫимелли те пулнӑ пур ҫӗрте те ҫакӑнта. Хирӗҫ вот икӗ хутлӑ ҫурт пур. Ҫавӑнта пурӑннӑ начальник гарнизона уйрӑм ҫуртра пулнӑ вӑл. Ку кӗперне пӑрахӑҫласан те? А ку ҫак кӗпере 1986 ҫула пӑрахнӑ. Куна вара уҫҫӗ ҫав кӗпере ҫантан Хусан Мускав ҫӳрет. Халь унта Ну, электричка ҫӳрет, йӑлтах икӗ путлӗ вӑл. Мӑнаҫлӑ конструкци Мӑкӑр ялне икке пайлать, анатри тата тури. 368 метр тӑршшӗ, 4 метр сарлакӑш, 30 метр ҫӳллӗш, 16 юпа ҫинче тӑракан 15 аркӑллӑ чукун ҫул кӗперне курма ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килеҫҫӗ. Илемлӗ вырӑна ытараймасӑр туй кунӗ ҫамрӑк мӑшӑрсем те кӗпер таврашӗнче сӑн ӳкерӗнеҫҫӗ. Роуп-джампингпа кӑсӑкланакансем те ку вырӑна куҫ хывнӑ, ҫӳллӗшӗнчен вӗренпе ҫыхӑнса сикессипе ӑмӑртусем ирттереҫҫӗ. Пӑхма кунта хитре, йӗри-тавра. Ну, пурпӗрех кӑштах хӑрушӑ пек туйӑнать патнерех пырсан. Кам ҫӳллӗшне кам хӑрать? Ага. Хӑрамалӑх пур. Ҫуткӑҫ ҫӳллӗш вӑл. Пилӗк этажӗ ҫуртран та ҫӳлерех те. Мӑкӑр кӗперӗ ҫӳллӗшӗнчен пӑхсан тавралӑх, ҫывӑхри ялсем, ҫырма-ҫатрасем алӑ тупанӗ ҫинчи пек курӑнаҫҫӗ. 1959 ҫулта Чулхулари чукун ҫул управленийӗнчен ҫак вырӑна юсав бригади янӑ. Строительсем ытти юсавҫӑсене ирттернипе танах ҫак вырӑнсене туса хӑварнӑ. Кунта ӗнтӗ ӗҫлекенсем пуйӑс иртсе кайнӑ вӑхӑтра пӑрӑнса тӑма пултарнӑ. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем хӑйсем ача чухне туристсем ҫӳренине астумаҫҫӗ. Юлашки тӑватӑ-пилӗк ҫулта вара ҫул ҫӳревҫӗсем йышлӑ. Канмалли кунсенче Мӑкӑра 50-60 машин таранах килсе ларни те пулать. Историллӗ вырӑна ҫитессишӗн пин-пин ҫухрӑм парӑнтаракансем те пур. Историпе архитектура палӑкӗ шутланакан Мӑкӑр кӗперне юхӑнма парас марччӗ, малашне те унӑн мӑнаҫлӑхӗ килен-каяна тӗлӗнтертӗр, теҫҫӗ ял ҫыннисем. Канаш районне курма килекенсене илӗртме пултаракан тепӗр вырӑн Тутар Республикипе чикӗленекен Яманкассинчи Артем Мясниковӑн хуҫалӑхӗ. Виҫӗ ҫул каялла ҫамрӑк ял ҫывӑхӗнче ҫӗр илнӗ те агротуризм енӗпе ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Халӗ пысӑках мар лаптӑкри кашни сантиметрӗпе усӑ курма тӑрӑшни сисӗнет. Кунта кадемпе лартса хунӑ эсир хальхи йышши? Хальхи йышши кадемпи. Тӑрса кӑтартӑр. Ку вӑл ҫил вӗрнӗ чухне питӗ ҫавӑн пек кӑмӑллӑ ӗҫлет. Тӗрлӗрен сиен кӳме килнӗ кайӑк-кӗшӗке хӑратса ҫавӑн пек пире пулӑшать. Ага, ку чӑнах та хӑрушӑ кӑштах пӑхсан сӑнӗпе. Агротуризм вӑл хулара пурӑнакан ҫынсене интереслӗ. Камӑн, калӑпӑр, дача та ҫук, камӑн ватӑ аслашшӗсем вилсе пӗтнӗ те пӳрчӗ сутса янӑ. Ялӗ ҫук ӗнтӗ. Ялӗсем ҫук, ҫапла. Вӗсем ҫимӗҫ мӗнле ӳснине те пӗлмеҫҫӗ. Ҫак ҫимӗҫсене лартнӑ ҫак тӗллевпе, калӑпӑр, ашшӗ-амӑшӗсем ачисемпе килсен, ҫак йӑрансене, ну, каннӑ вӑхӑтрах ӗнтӗ, ҫумлаччӑр пирӗнпе пӗрле, ку хӗрсем валли ӗнтӗ, каччӑсем валли кунта алпа туртмалли суха пуҫ пур, вӗсемпе пӗререн ҫӗрулми шырса хупаласа тухма пулать. Ҫӗр ӗҫне тытса пӑртак мӗнрен пулнине пӗлччӗр тесе. Хӗвелҫаврӑнӑш, куккурус, тӗрлӗ чечек-курӑк илемӗшӗн, экологи тӗлӗшӗнчен таса вырӑнта ӳссе ҫитӗнекен ҫимӗҫсем хӑнасене тутанмалӑх. Ҫӗрулми, кӑшман, кавӑн, ыхра, сухан, хӑяр-помидор, пӑрҫа кашниех пӑртакшар. Вӗсене те уҫӑ тӳпе айӗнчех, кӑвайт ҫинче пӑшӑхласа пӗҫереҫҫӗ. Фирменный манӑн блюдо пур. Кӑна кабачкипе тушить туса тунӑ. Ҫӑмарта хӑпартнӑ евӗрлӗ пулать. Кӑна кайран вот хӑналаса сире кӑтартатӑп. Ҫавӑн пекех чей вӗретпӗр ҫӑл шывӗпе, заваркӑсем усӑ курмасӑр хамӑр мӗнле калас чей курӑкӗсемпе. Хуҫалӑхри ӗҫсене вӗҫлесен ҫутҫанталӑк шӑплӑхӗнче киленсе ҫакӑнта ярӑнса ларма аван. Артем Мясников хӑтлӑлатнӑ ҫутҫанталӑк кӗтесӗнче интернет ҫук. Кунта килекен ҫынсем кайӑк юрри итлесе, ҫамрӑк хыр вӑрманӗн сиплӗ сывлӑшӗпе, таса ҫӑлкуҫ шывӗпе вӑй илсе, каҫсерен кӑвайт умӗнче кӑмӑллӑн калаҫса, шурӑмпуҫа кӗтсе илсе ҫӗнӗ кун пуҫласа канччӑр, тет хуҫа. Килнӗ хӑнасене ҫавӑн пек историпе, пирӗн асатте-асаннесен кун-ҫулӗпе кӑсӑклантарас тӗллевпе ҫавӑн пек пӗчӗк стена ҫинчи музей йӗркелерӗмӗр. Ку ҫак кантӑр тӳмелли тылӑ вӑл пирӗн килтиех. Ку мӑн асатте-асаннесемех усӑ курнӑ. Ӑна 100 ҫул ытла та пуль тетпӗр, вӑл чӑваш автомобилӗ пӗр ҫулта. Ытти экспонатсене пире хамӑр тӑвансем, юлташсем пуҫтарса пачӗҫ. Ку кӗреҫе ҫӑкӑр кӑлармалли? Ҫӑкӑр кӑлармалли терӗҫ ҫапла. Кунта ҫӑнӑх унамалли такана, кун ҫинче лапша туса панӑ, килти ҫӑмах, ҫавӑн пек ку кӗвенте, халь кӗвентепе чылай усӑ курмаҫҫӗ, халь шыв уже киле кӗрет. Ял туризмӗпе ӗҫлеме тӗллевленӗ хуҫалӑхра малашне ытларах хурт-хӑмӑр ӗрчетессине тимлӗх уйӑрасшӑн. Камӑн, калӑпӑр, хӑнана килсен утар хурт-хӑмӑрсем пӗрле ӗҫленине пӗлес килет, эпӗ вӗсене мастер-класс ирттерме пултаратӑп. Калӑпӑр, малтан ыйтса пӗлеп, камӑн аллерги ҫук, кам чӑнах та хурт сӑхнине тӳсме пултарать. Вара пӗрле ҫав ятарлӑ маска тӑхӑнса эпӗ вӗсене хуртсем пӗрле ӗҫленине, пыл мӗнле тунине, ҫав вӑхӑтрах ама хурт тупса кӑтартма пултаратӑп, сӑрӑ хуртсем. Чылайӑшӗ ведь хуртсене юрма та пултарамасть, вӗсем вӗлле хурчӗ, вӗлле хурчӗ. Кӗскен каласан, кунта килекенсене пыл хурчӗн пурнӑҫӗнче пӗр кунне кӑтартса пама Кӑтартса пама пулать ҫапла. Пыл вӑхӑтне лексен ҫакӑнта июль вӗҫнелле пылне ҫавӑрса, вӗсен умне ҫавӑрса ҫитерсе кӑтартма та пулать. Ҫавӑн пек шухӑш пур. Ачасене кӑсӑклантарма уҫӑ вырӑнта пысӑках мар метеостанци тунӑ. Вӑл ҫил хӑш енчен тата мӗнле вӑйпа вӗрнине пӗлме май парать. Сейчас вӑл лӑпланать те ҫил ӑҫтан вӗрнине вӑл хирӗҫ тӑмалла. Ӑҫталла ҫак акӑш сӑмси пӑхать, ҫавӑнта пирӗн ҫил вӗрет. Акӑ пирӗн кайӑк чарӑнса пырать. Эппин пирӗн паян ҫил Хӗвел анӑҫӗнчен. Ага, хирӗҫ пӑхать. Ага. Интереслӗ балсем. Ҫил хӑвӑртлӑхӗ пысӑках мар. Ҫутҫанталӑкпа килӗшӳре пурӑнаҫҫӗ. Унӑн мӗнпур ырлӑхӗпе туллин усӑ кураҫҫӗ кунта. Ҫилӗ те усӑсӑр вӗрмест. Ҫумӑр шывӗ те сая каймасть. Виҫӗ ҫул каялла кунта килсе вырнаҫнӑ Артем Мясников тискер кайӑксен тӗнчине те пӑлхатас темен. Ҫав наркӑмӑш ҫӗленсемех пурччӗ. Хура ҫӗленсем. Хура ҫӗленсем. Ҫӗленсем вӗсем хӑйсем выртма юратакан кӑмӑллакан вырӑнсем пур. Ирхине килсен ҫав вырӑнсене паллӑ тӑватӑн та ҫав вырӑнсене пымастӑн ҫеҫ. Вӗсем сана хӑрамаҫҫӗ, выртаҫҫӗ. Вот икӗ-виҫӗ ҫул ҫакӑнта пӗрле пурӑнтӑмӑр конфликта тумасӑр. Вот кӑҫал пӗр ҫӗлен те ҫуккӑ. Кирек епле ҫанталӑкра та ларма хӳтӗ вырӑнсем, пысӑках мар ҫуртсем пур. Анчах хуҫи каланӑ тӑрӑх, хула шавӗнчен тарса ҫутҫанталӑк ытамне канма килекенсем пӳртре ларма юратсах каймаҫҫӗ. Ҫӑлтӑрлӑ тӳпене, хӗвел тухнине сӑнасси чӑн телей вӗсемшӗн. Хальлӗхе ял пурнӑҫӗн техӗмне астивме Екатеринбургран, Махачкаларан хӑнасем килсе курнӑ. Чуна, ӳт-кӗлеткене сиплес тӗллевпе те час-часах инҫе ҫула тухакансем пур. Сӑваплӑ вырӑнсенче ҫӳлти хӑватран пулӑшу ыйтса чунри лӑпкӑлӑха тупасшӑн. Мускаври Матронӑна чунне уҫма ҫӗршывӑн тӗп хулине ҫул тытаҫҫӗ. 2008-мӗш ҫулта хамӑр тӑрӑхра та ҫак ҫветтуй ячӗллӗ пӗртен-пӗр кӗлӗ ҫурчӗ уҫӑлнӑ. Вӑл Канаш районӗнчи Ӑвӑспӳрт Кипеҫре вырнаҫнӑ. Тӗлӗнмелле ҫак Матрена аннене пурте ытаҫҫӗ, пулӑшу ыйтаҫҫӗ те. Ҫавӑнпа ӑна пит кил тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа Матрена анне йӑлӑннипе ӗнтӗ эпир те ҫак ялта ӗнтӗ Матрена пек чиркӳ тӑвас шухӑш пырса кӗчӗ. Ӑна та питӗ пулӑшать. Хамӑр тӗлӗнмелле ҫак чиркӗве пӗр ҫулта хушса пӗтернӗ. Николай протоиерей хӑйӗн ӗмӗтне ял ҫыннисене пӗлтернӗ. Унӑн шухӑшне ырласа Мускавра пурӑнакан ентешӗ витӗмлӗ пулӑшу кӳнӗ. Валаамри сӑваплӑ вырӑнсенче пулса курнӑскер унти фарфор иконостассен илемӗнчен тӗлӗннӗ. Пулас чиркӗве те ҫапларах сӑн-сӑпат кӳрсен мӗн тери ҫутӑ та хитре пулмалла тесе шутласа илнӗ ун чухне. Ҫапла пулса тухнӑ та. Екатеринбургран архитекторсем килнӗ, фарфор иконостасне те унтах тунӑ. Матрона ячӗпе уҫнине пӗлсе хӗпӗртенипе Мускаври монахиньӑсем турӑш парнеленӗ. Владыка пилӗпе ҫӗнӗ чиркӳре ҫветтуй аллине ҫӗрмен ӳтне хунӑ. Йӗри-тавра яланах чӗрӗ чечексем ешереҫҫӗ, лампада ҫунать. Ӑвӑспӳрт Кипечри чиркӗве ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килсе ҫӳреҫҫӗ. Ку чиркӳре венчать тӑватпӑр та крещить тӑватпӑр, а витесене тепре юратпӑр. Кунта мӗне кӗртмен. Вот ҫак молодежӗне ӗнтӗ венчать тӑвакансене ҫакӑнтан ҫавӑтса вӗсене ҫак чиксе ҫак тӑрӑ илсе лартнине Чӗрӗлӗх палли ӗнтӗ, пурнӑҫ палли. Живой чечексем, чӗрӗ чечексем. Илемлӗ вӑн, вӑн, мачча ҫине ӳсес. Юнашарах Казански Турӑ Амӑшӗн турӑшӗ ячӗллӗ храм. Кунта тӗрлӗ самана асапне тӳснӗ авалхи хӑватлӑ турӑшсем те пур. Ҫуллахи вӑхӑтра кӗлӗсем кунта иртеҫҫӗ. Хӗлле вара ӑшӑрах йывӑҫ ҫуртра, Ҫветтуй Матрона ячӗллӗ чиркӳре.